Primero, tome el tronco. Ya que lo tome, viértalo en el fuego. Paso número 3. Una vez sople y en el fuego, resople. ahora haga esto. Para arriba, para abajo. Y ahora, muchas veces. Vemos cómo se apaga el fuego. Pero vemos cómo vuelven a estar rayadas. Más bien. Magazo. Menudo método, amigo. Ahora, si no puede, haga trampa. Corte un pedazo del abanico hidráulico. Píntalo al fuego. Eso se le Y llama ahora, vulgarmente como diga, trampa. miren, la luna, San José, Y usted sigue fuego. Sigue soplando, maldita sea. El abanico viene. Y tú dices, Oye, oye, el maldito viento. ¡Oh! ¿Dónde está la Malinche? A ver. ¡Que se pare la Malinche! Toda la planta viene ampollas. Ya no sé, me voy a quitar el pie del puñete. O sea, dale la fiesta, güey. Así me traiciona. ¡Ale la madre! ¡Ale la ja! Bueno, nada. Era más que ayer, güey. Más onda, güey. Pisa pinche brazo, güey. Así me río, güey. A ver. ¡Otra! ¡Ahora que se pisa la Malinche! Deja esta puta pinche trampa, güey. Esta la hizo negro, güey, para ti. Toquemos los pies, güey. Yo no te puedo este pedo. Bueno, media hora que meto los pies, güey. No falla.